Kommuni innuttaasoq eqeersimaartoq. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup timip aalatinnerulernissaanut siuarsaanermut 2016-imi unammisitsinerani kommuni innuttaasoq eqeersimaartumik ajugaasuuvoq Brugseni. Brugseni allanut maligassiuilluarpoq suliffeqarfiup inuiaqatigiinni akisussaaqataanermut timillu aalatinnerulernissaanut takutitsilluarsinnaanerannik. Brugseni 450-inik sulisoqarpoq illoqarfinni arfineq-marlunni agguataarsimasuni. Brugseni timip aalatinnerulernissaanut sulisuminut najukkamilu siuarsaaqataavoq. Suliniutit sulisunut attuumassuteqartut ilaqutariinnut ajunngitsumik kinguneqakkajuttarput. Pissutigalugu sulisup ileqqut peqqinnartut angerlarsimaffimminnut ingerlateqqittarmagit. Brugseni aamma suliniutinut arlalinnut innuttaasunut sammisunut suliniuteqaqataanikuuvoq. Ukiut tamaasa Brugseni innuttaasunut tamanut arpatsitsisarpoq illoqarfinni Brugseneqartuni. Brugseni aamma Kalaallit Nunaanni timersornermut tapersersuisarpoq. Aammattaaq Brugseni meeqqat aalanerulernissaannut periarfissanik aningaasatigut tapersersuisarpoq atuarfimmi meeqqanut arsarnermik unammisitsinermik. Brugsenip takutippaa suliffeqarfik inuiaqatigiinni qanoq iliorluta timerput aalatinnerulernissaanut iliuuseqaqataasinnaanersugut. Brugseni innuttaasoq eqeersimaartoq 2016-imut nersornaaserneqarnissinni 25.000 koruuninillu akissarsinissinni pilluangaaritsi.